Ibitero byagaragaye ku munsi w'ejo muri Kivu y'Amajyepfo byiganjemwo indege z'intambara zitagira abapilote byo ku ruhande rwa leta ya Kongo byongeye gusenya ndetse no kwibasira ibice bigenzurwa n'umutwe wa 23. Amakuru akomeje kugenda turuka no muri Kivu y'Amajyepfo yemeza ko abasirikare ku ruhande rwa M23 baba barakomerekeye muri ibi bitero, nubwo kandi societe civile ivuga yuko ibi bitero byaje guhitana by'umwariko n'abasirikare bo ku ruhande rwa leta ya Kongo. Amakuru ashimangira avuga yuko ibitero biremereye cyane byiganjemwe ibyagaragaye hano mu bice bigenzurwa na M23 natwirwaneho hano muri za Minembwe, by'umwariko mu misozi igiye itandukanye, akaba ari igice kugeza amagingo anga gikomeje kugaragaramo intambara ndetse n'umwuka w'intambara ukomeje kugenda ugera ku ruhande rudasanzwe, ndetse iyi ntambara ikaba ikomeje kugenda yagura by'umwariko imipaka ndetse n'ibikorwa byayo. Byemezwa ko uruhande rwa leta ya Kongo rugifite gahunda ndetse n'intumbero yo kugerageza kwigarurira uburere bugiye butandukanye, ndetse by'umwariko bakomeje kugenda bagerageza kwisubiza ibice byose bambuwe n'uruhande rwa M23, mu gihe uruhande rwa M23 narwo rero rutarya umunwa mu kugaragaza ndetse no gushimangira yuko rwiteguye gukomeza guhangana ndetse by'umwariko no gushaka inzira zose zishoboka kugira ngo babashe kuba bagera ku mahoro n'ituze ndetse n'umutekano, nk'uko amakuru akomeje kugenda tugera bivuga cyangwa se nk'uko bikomeje kugenda abitangazwa. Ndagaruka kandi ku yandi makuru akomeje kugenda avugwa by'umwariko hano mu karere k'ibiyaga bigari, ariko kandi ndagaruka ku Munyasiriya wakiye n'u Rwanda yabuze epfo na ruguru, akaba yamaze kuvuga ati nimpfa muzankingure hano mu Rwanda. Ikaze mwese kuba bakomeje kudukurikira ndetse n'abakomeje kubana natwe mu makuru n'ibiganiro byacu. Amakuru n'ubusanzwe agaruka ku bigendanye n'umutekano, politike, diplomasi ndetse n'ibindi bigiye bitandukanye. Nyemerera rero turebere hamwe amakuru agezweho, amakuru akomeje kugenda agaragara, amakuru yibanda ku bigendanye n'umutekano, politike, diplomasi n'ibindi. Kanda handitse subscribe kugira ngo uwambere mazajya badukurikira, tanga igitekerezo kandi like. Amakuru n'ibiganiro byacu unabisangize ku nshuti zawe. Murabizi ko twibanda kuyagezwa ari kuvugwa mu bigendanye n'umutekano, politike, diplomasi ndetse n'ibindi bigiye bitandukanye. Igisirikare cy'u Burundi FDNB gikomeje kuza amakuru nimero ya mbere mu bakomeje kugaragara ku mirongo y'imbere ku rugamba mu bitero bikomeje kugenda bigaragara. Nyuma y'iko kandi mu minsi yashize umutwe wa 23 by'umwariko wari wagerageje gufata ibice byano muri Kivu y'Amajyepfo, byashyize igitutu gikomeye cyane kuri leta y'u Burundi, ibyaje gutuma abarundi bongera gukanguka. Amakuru yizewe aravuga yuko abasirikare bagera ku bihumbi 2 mu ngabo z'u Burundi FDNB bongeye kunyuzwa ku mupaka by'umwariko wa Gatumba na Kavimvira berekeza hano muri Kivu y'Amajyepfo kumvo zo kugira ngo bakomeze gutera ingabo mu bitugu ndetse bakomeze gufatanya by'umwariko n'ingabo za leta ya Kongo. Ibibaye mu gihe byemezwa neza yuko by'umwariko hari amakamyo agera ku 8 y'abasirikare b'Abarundi yaturutse mu gihugu cy'u Burundi yerekeza muri iki gice by'umwariko ku mugoroba ku munsi w'ejo hari ku wa gatandatu ku itariki by'umwariko zigera muri 7 z'ukwezi kwa kabiri 2020 by'umwariko na gatandatu. Ariko kandi guhera mu gitondo cyo kuri uyu munsi wa gatandatu kuri izo tariki navuze, kuri izo tariki 7 Ruhuma 2026, teritwari ya Mwega yongeye kuba indiri y'imirwano ikaze. Imirwano yahanganishije ingabo za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo FARDC, Wazalendo, ingabo z'u Burundi FDNB ndetse n'ihuriro rya M23 cyangwa se rya Alliance Fleuve Congo mu gace ka Groupement ya Mukangala muri sheferi ya Rwindi nk'uko bigaragara. Uko amakuru yizewe aturuka ku baturage ndetse na societe civile muri ako gace ndetse n'inzego z'umutekano bivuga, iyi mirwano yatangiye ahagana saa 4 za mu gitondo nk'uko bigaragara, cyangwa se isaha 10 za gatondo, ikomeza kugeza saa 10 z'umugoroba. Impande zombi zakoresheje intwaro zitandukanye zirimo iziremereye cyane ndetse n'izoroheje, maze bituma abaturage bako gace bahunga berekeza mu mashyamba ndetse no mu bice bituranye kugira ngo by'umwariko barokore ubuzima bwabo nk'uko bigaragara. Societe civile ivuga yuko uruhande rwa leta ya Kongo ruyobowe n'abasirikare b'Abarundi barimwo abakomanda kabuhariwe ari bamwe mu bagize uruhare muri iki gitero cyaje by'umwariko ari igitero karundura. Amakuru ava mu nzego zaho kandi aravuga ko nyuma y'amasaha menshi y'imirwano ikaze ya 23 by'umwariko yabashije by'umwariko gusubira inyuma, biza gutuma umudugudu wa Chafunda by'umwariko ubasha kugenda wigarurwa n'uruhande rwa leta ya Kongo.
bivuga ko kandi iki gice n'ubundi cyari gisanzwe gifitwe ahanini cyane n'uruhande rwa leta ya Kongo, ariko kandi biza gutuma n'ubundi iri huriro ry'ingabo za leta ya Kongo rikomeje gushimangira insinzi. Bivuga ko kandi kugeza amagingo ngaya hahise hanagera ibirindiro bikomeye cyane by'ingabo za leta ya Kongo. Ibi kandi by'umwariko by'imirwano n'ubundi byongeye gufatwa nk'intambwe ikomeye cyane, by'umwariko nanone y'uruhande rwa M23 yuko bashaka kwigerera by'umwariko ibice byo muri Chafunda, aho by'umwariko ari igice gifite umwanya munini w'ingenzi mu buryo bwa gisirikare ndetse n'ubwikorezi bwo muri ako gace nk'uko bigaragara. Nubwo hataratangazwa imibare nyayo y'abapfuye cyangwa se yabakomeretse, hari amakuru avuga yuko uruhande rwa M23 rwagize igihombo gikomeye cyane mu gihe ibikorwa by'ubuzima ndetse n'ubucuruzi byahagaze ariko muri ako gace. Mbibutse ko kandi teritwari ya Mwenga imaze igihe kinini cyane ibarizwa mu duce twibasiwe n'umutekano muke mu ntara ya Kivu y'Amajyepfo. Iyi mirwano kandi ihoraho by'umwihariko ishingiye ku mpamvu zitandukanye zirimo by'umwihariko izikomoka ku butaka ndetse n'imitungo kamere. Ihuriro rya M23 ryongeye kwiyubaka mu myaka mike ishize, rihora rihanganye n'imitwe yitwaje intwaro yaho irimo Wazalendo, FDLR, ingabo za FARDC, ingabo z'u Burundi by'umwihariko zisanzwe zikorana bya hafi n'uruhande rwa leta ya Kongo. Abaturage ba Mukangara ndetse na Rwindi bavuga ko bakomeje kubaho mu bwoba, basaba leta ya Kongo rero ndetse n'umuryango mpuzamahanga wishyira ingufu mu kugarura amahoro arambye. Bamwe rero muri bo batangaza ko imirwano nk'iyi ngiyi ituma abana batiga, ubuhinzi bugahagarara kandi ubuzima bukarushaho rero kuba bubi cyane, mu gihe kandi hataramenyekana igikorwa kizakurikiraho rero by'umwihariko ku mpande zihanganye nyuma y'iko ibice bigiye bitandukanye bikomeje kugenda bifatwa. Nyuma y'ibi byose kandi bikomeje kugenda bigaragara, amakuru aravuga yuko uruhande rwa leta ya Kongo uko bikomeje kugenda bigaragara rukomeje kugenda rushaka uburyo bwose bushoboka kugira ngo babashe kuba bakwigarurira ibice bigiye bitandukanye. Byemezwa ko abasirikare bagera ku 200 mu ngabo z'u Burundi FDNB bongeye gusesekara hano mu mujyi wa Uvira. Ibi byongeye kugaragara nyuma y'uko intambara ikomeje kugenda ihindura isura, ndetse uruhande rwa leta ya Kongo rwamaje gushimangira n'urw'u Burundi ko bagomba by'umwihariko kwigarurira ibice birimo Bukavu, ibice birimo Kamanyora, ibice birimo ikibuga cy'indege cya Kavumu Airport hano muri Kivu y'Amajyepfo, n'ibindi bice byano muri teritwari ya Karehe, bimwe mu bishobora gukomeza gutuma rero n'ubundi intambara zikomeza kwiyongera. Ibi bikorwa bya gisirikare bije byongera kandi ku bindi biherutse kugaragara, aho uruhande rwa leta ya Kongo rukomeje gushinzwa kugota igice cya Minembwe aho bashaka kukigarurira, nyamara abaturage bakakomeje gutabaza. Hanyuma Repubulika ya Demokarasi ya Kongo iri kwinjira mu cyiciro gishya cya politike kirimo rero gutegurwa by'umwihariko gutegura ibiganiro byagutse bizwi nka dialogue inclusive, bigamije rero gusuzuma ndetse no gutegura inzira y'impinduka z'ubutegetsi mu bwumvikane, mu gihe manda ya Perezida Félix Tshisekedi Tshilombo iri kugenda isa naho igana ku musozo nk'uko amakuru akomeje kugenda tugera bivuga. Ibi biganiro biri gutegurwa ku bufatanye bw'inama y'Episkopi Gatolika Sencho, amadini atandukanye, amashyaka yose atavuga rumwe n'ubutegetsi, abahagarariye amahanga arimo Leta Zunze Ubumwe za Amerika n'umuryango w'ubumwe bw'i Burayi, ndetse n'uwahoze ari perezida wa Kongo Joseph Kabila Kabange. Igitangaje nuko kandi aya masezerano ateganyijwe mu gihe perezida uri ku butegetsi Perezida Tshisekedi atazitabira iyo nama nk'uko bigaragara. Amakuru aturuka hafi rero y'abari mu myiteguro y'ibi biganiro agaragaza ko bitagamije rero n'ubundi gusangira ubutegetsi cyangwa se kongera igihe cya manda ya perezida uriho, ahubwo bigamije gutegura uko by'umwihariko ihinduka ry'ubutegetsi rizagenda mu mahoro ndetse no mu bwumvikane hubahirijwe itegeko nshinga rya Kongo. Umwe mu banyamakuru bakora itangazamakuru muri Kongo yagize ati nta mpamvu yo gukomeza kwanga rero ibiganiro cyangwa se gushaka gukinisha igihe ibi biganiro birebana nuko Perezida Tshisekedi ategura gusohoka ku butegetsi, manda ye iri ku musozo, yabishaka cyangwa se yatabishaka 2028 n'iherezo ry'ubutegetsi bwe ntabwo azongera. Yakomeje anavuga ko kandi itegeko nshinga rya Kongo riha perezida inzira y'icyubahiro yo gusohoka ku butegetsi mu mahoro, kandi ko ari amahirwe akwiriye gufatwa hakiri kare, aho rero gutegereza igitutu cya politiki ndetse n'icya rubanda. Si ubwa mbere Sencho kandi ndetse n'amadini bigira uruhare rukomeye cyane mu gukemura ibibazo bikomeye cyane bya politiki muri Kongo. Mu mateka aya mashyirahamwe kandi yagize uruhare rufatika mu biganiro byabaye muri 2016 2017 byari bigamije guhosha umwuka mubi wari warabaye
byabaye nyuma yo gutinda kw'amatora ku butegetsi bwa Joseph Kabila Kabange wasimbuye na Tshisekedi. Uwo murage kandi w'ubuhuza n'ubwizerwe niwo rero uri gutuma amahanga ndetse n'impande zigiye zitandukanye by'umwihariko za politike bongera kubegera mu gihe rero igihugu gihanganye n'ibibazo by'umutekano muke mu burasirazuba bwa Kongo, ibibazo by'ubukungu ndetse by'umwihariko no kutizerana mu bya politike. Kuba Joseph Kabila Kabange kandi agaragara mu myiteguro y'ibi biganiro bifatwa nk'ikimenyetso gikomeye cyane cy'uko urwego rwa politike muri Kongo ruri gushaka kongera kwishyira hamwe nyuma y'imyaka irenga 5 by'umwihariko yuzuyemo amakimbirane akomeye hagati y'uwahoze ari perezida n'uriho ubu ngubu nk'uko bigaragara. Abadiplomate bo muri Leta z'Ubumwe za Amerika kandi n'umuryango w'ubumwe bw'Uburayi nabo bagaragaza ko rero bashigikiye inzira y'ibiganiro, babona ko kandi ariyo nzira yonyine ishobora gukumira umutekano muke ndetse n'akaduruvayo ka politike mu gihe kiri imbere. Icyerekezo Perezida Tshisekedi azahitamo kiri mu maboko ye, nk'uko rero abasesenguzi babivuga. Ashobora guhitamo kwinjira mu mateka by'umwihariko nk'umuyobozi wubahirije itegeko nshinga agasohoka ku butegetsi mu mahoro, cyangwa se akazibukwa by'umwihariko nk'uwirengagije amahirwe yo gutegura inzira y'icyubahiro. Itegeko nshinga rimuteganyiriza gusohoka mu cyubahiro anyuze mu nzira yemewe n'igihugu. Ni amahirwe ari we by'umwihariko agomba kuyifashisha, kuko rero umwe mu basesenguzi wa politike muri Kongo abivuga. Mu gihe kandi igihugu kigana mu bihe bikomeye cyane by'amatora ndetse n'impinduka, ibi biganiro byateguwe bifatwa by'umwihariko nk'ihuriro rishobora kugena ejo hazaza h'igihugu cyose. Abasesenguzi benshi bemeranya ko kandi imyanzuro izafatwa muri ibi biganiro ishobora kuba ishingiro ry'ituze ndetse n'iterambere, cyangwa se by'umwihariko ikaba intandaro y'indi myivumbagatanyo ya politike. Isi yose irareba kandi RDC ihanze by'umwihariko mu masangano y'amateka ya politike nk'igihugu gikomeje kugenda kinyura mu bihe bidasanzwe nk'uko bigaragara. Hanyuma mu kanya ndaza nkubwira by'umwihariko inkuru y'umunyepolitiki umwe hano ku butaka bwa Kongo wamaze gushimangira yuko by'umwihariko iraswa rya Kisangani by'umwihariko rishobora kuzatera ibindi bibazo bikomeye cyane. Mbashimire, tugaruke mu kanya.